Sektor di Kultura i Deporte awe tin e honor di risibí e diseñadó di nos bandera, Martin den Dulk, pa nos por hasi un entrevista kuné pa asina nos sa un tiki di kon e situashon ta ta pa a yega na e bandera bunita aki. Martin, felis atardi. Felis atardi, Seth. Masha danki pa e invitashon. Pa nos ta un gran honor di tin bo serka nos. Konta nos un tiki kon a yega na e idea aki pa pinta e bandera tan bunita ku nos tin aktualmente? Bon, manera bosnan sa, ta tin naturalmente konkurso e tempu ei, anto m'a disidí di partisipá na e konkurso. Mi ta tin, mi ta tin diesnuebe aña e tempu ei, naturalmente bo ta bai partisipá, as a matter of fact m'a partisipá te na último momento, bo por bisa. M'a sinta komo mucha, anto bo sa bo ta pensa, ok, kiko bo por trese den un bandera pa un pais, dus ku ku ta representá bo isla. Un dje puntonan tambe tabata hopi krusial pa mi, tabata ta ku mi ta haña ku e bandera mester ta tin Tanti simplesa, tantu ta simplesa dor ku mucha fo'i yong por kuminsá pint'ele. Dus ku e idee ei m'a sali, naturalmente m'a kuminsá wak rònt, oke, kiko nos tin ku por bai bèk den un bandera? Anto, ya, m'a kai naturalmente, pa e historia no bira, pa e historia no bira muchu largu, pero m'a kai riba nos laman, m'a kai riba nos cielu, m'a kai naturalmente riba nos solo ku nos tini. Anto m'a kuminsá hunga ku e kolónan ei, e blaunan, tambe e hel naturalmente, te ora ku mi ta tin esei, e ora ei m'a hinka un strea den e diseño. E di strea, mi di, sa falta un kos. Enton m'a kòrda na skol m'a siña, tempu ei ta tin staatsinrichting na skol. Anto m'a siña ku e eilandgebied Curaçao bestaat uit de eilanden Curaçao en Klein Curaçao. Mi di, hepa, wanta, nos tin un isla mas, bèrdat? Anto e ora ei m'a disidí di hinka e di dos strea aden, pa asina forma e diseño ku nos tin aktualmente. Mi ta kòrda ku Martin nos a topa na un aktividat ku tabatin. Anto Martin a bisa mi, Ta tiki bia nan ta promové e kolónan ku e nifikashon ku e e tin di bèrdat. Martin por ripití esaki pa pueblo di Kòrsou, e kolónan blou, hel, blou, blanku, kiko ta nan nifikashon? Apesar ku e ta skibí si di nos. Lei, pero ta dushi pa pueblo tende esaki di e boka di nos Maarten den Dulk. Ok, bon, naturalmente tur hende sa ku e parti abou di e blou ta nifiká ku ta nos laman blou ku nos tin rondó di nos isla bunita. E parti blou di ariba naturalmente ta nos cielo blou ku nos tin, bo por bisa 365 dia pa aña nos tinele. E strepi hel ta nifiká solo, solo ta bria pisá foral e dianan aki. Anto nos tin naturalmente e dos streanan ku ta nifiká Kòrsou ku Kòrsou Chikí. E koló blanku di e streanan ta nifiká ku nos pais ta buskando pas. E sinku punta dje streanan ta nifiká e sinku kontinentenan di mundu fo'i unda nos pueblo a originá. Ta asina ku nos pueblo tin mas ku 140 nashonalidat, bo por bisa. Ke men eigenlijk bo por bisa di kasi tur kontinente bo tin hende ku ta biba na Kòrsou. Naturalmente blou tambe ta un koló di speransa i koló hel naturalmente ta e koló di alegria ku ta e koló ku ya nos bo sa nos ta gusta ambiente, nos ta gusta nos nos alegria, bueno esei tambe ta su nifikashon. E bandera aki ya pa 40 aña ta waya riba Brionplein, na weganan pafó kaminda Kòrsou ta keda representá. Kiko ta e sintimentu di Maarten ora Maarten mira, por ehèmpel, e tempu di Curaçao Little League na Williamsport de laatste rei ku un un merikano hóben ta grita teniendo nos bandera, Kòrsou awó! Kòrsou awó! Fantástiko. Naturalmente e ta hasi un kos ku bo. Mi ke men unda ku bo ta wak ya bo diseño ku bo bisa bo ta keda naturalmente ku un un ya un honor. Bo so ta esei ta pa mi ta un honor ku mi ta tin e oportunidat di a diseñá e bandera di Kòrsou naturalmente. Dus foral ora ku bo tin manera bo ta splika un aktividat na Williamsport kaminda bo ta wak e hendenan ta ta apoyá anto ku bandera di Kòrsou e ta hasi un kos ya kasi ineksplikabel ku bo ku ku e orguyo ku bo ta haña den bo mes ta ta gewoon un un feeling fantástiko. Tremendo. Ami tambe ta bisa no, ku meni ora nos artistanan, nos deportistanan, tur momento ku nos por pone e bandera ei bria na nivel internashonal, kada bes ku mi pasa ora mi ta na un otro un pais ku mi mira mi ta bisa bandera di Kòrsou, e orguyo, e e sintimentu di e amor pa bo pais ku ta lanta ei ta inexplicabel eigenlijk. Anto ora nos ta traha tambe nos tin nos bandera cu ta simbolisa cu ta pa e pais aki nos ta traha, ta pa e pais aki nos ta lanta tur mainta, subi tur e trapinan bini pa pa por desplega e trabou. Anto e ta inspira amor, e ta inspira ken nos ta. Anto e tin ya 40 aña cu nos ta cuida esun principal tambe na Brionplein y tur caminda cu e por ta, dus instancianan cu tur dia ta hisa nan bandera, baha nan bandera. Dus ora Maarten mira esey den Corsou cu ta haciendo uso di nos bandera, bo ta hañ'e na banconan, bo ta hañ'e tur caminda, kico ta e sintimento? Bon, orguyo. Orguyo sigur sigur. Meneer, bo bo a bisa nos bandera principal cu ta na Plaza Brion. Dia 2 di juli ora mi ta presente enanan naturalmente cu henter e ceremonia e ta haci algo cu bo cu cu ya mi no por splica echt parti paden y mi di bisao francamente de bes en cuando naturalmente bo tin un co bo tin un hala den banda aki paso after after all e ceremonia ta masha bonita mes anto bo sa foral ora nan ta hisa bandera grandi asina e ta e ta e ta haci un cos cu bo mi mi por splica pero un orguyo e e e bo sa bo ta bo ta mira cu Corsou a acepta e diseño a Corsou a a Ta honra e bandera manera e mester ta tambe, anto mi ta hopi contento p'esey. Mas y mas nos ta mira tambe cu e pueblo ta bisti colornan di nos bandera. Pa bai e eventonan ku tin Dia di Bandera i otro momentonan. Ora tin turnoinan tambe bo ta mira hendenan bisti na koló di nos bandera. Anto e echo ku e kolónan tambe tin un nifikashon mi ta kere ta mas ta hopi bon pa nos sigui duna informashon i hasi nos pueblo konsiente di e nifikashon manera esun di e sinku kontinentenan ku nos tur ta bin for dje e diversidat esei ta keda hopi bia no bisa no nos pone asina anto nos ta bai hasi nos best pa den e tempu ku ta bini aki nos por pasa e video aki anto pa hendenan por ser konosí tambe mas profundo ku e nifikashon. E tin un símbolo ku a wòrdu derivá tambe for di e bandera, pero no solamente e bandera, tambe nos eskudo ku tambe a keda ratifiká den leinan di Kòrsou. Anto e símbolo aki ta e krus di mérito. Anto Pueblo di Kòrsou a mira e balor di Martin su diseño pa ku pais Kòrsou i e impakto ku aktualmente e tin i ta p'esei Minister mes di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Sithree van Heydoorn, ta proponé pa na okashon di kuarenta aña Dia di Bandera pa otorgá na Martin E Cruz di Merito pa e echo cu bo a diseña nos bandera, anto cu el a perdura y el a impacta nos pueblo pa cuarenta aña. Wow, esey si ta un, esey si ta un honor. Wow, mi ta, mi ta, mi ta sin palabra aki, mi ta, mi ta, mi ta hopi gradecido pa esey, mi ta hopi, hopi gradecido pa esey. Y mi, mi ke yama danki, naturalmente, mi, mi ke yama bosan tur danki. Minister tambe naturalmente cu, cu e proposicion aki, wow, mi ta. Ya, masha masha danki. Mi ta apreciá masha. Sí, ta p'esei nos a yama Martin. Pa gradicí Martin, anto pa puntra Si Maarten ta aseptá e proposishon aki, pasobra e komishon a bin duna positief advies, el a wòrdu ratifiká dor di henter Konseho di Minister, anto awor ta na Maarten e palabra ku ta aseptá si òf no. Klaro mi ta akseptá, mi ta apresiá un mundu, klaro ku hopi honor mi ta akseptá esei, pasobra ta pa nos, pa nos na Kòrsou aki bo por bisa ta un gradisimentu enorme pa bo por risibí E Cruz di Merito y mi sa cu tin hopi hende y afonan cu ta merece esey tambe. Anto mi ta mi ta masha agradecido, masha masha agradecido. Danki pa bisa si. Aplauso! Pabien, pabien, pabien. Sí. Awor ta bin e ceremonia oficial sí di e aceptacion cu ta bay tuma lugar dia 23, anto ora mi colega Sonalin ta bay sigui cu e anto ora ami ta hala un tiki rosea. Nos ta seca Mirta Leeds Seintje na Sena Corsou kuater di januari diesnuebe 45. Mirta, tin asina tantu acto boluntario cu Mirta ta haciendo? Laga nos sa of konta nos un tiki, un tiki asina di kada un ku Mirta ta hasi. Bon, laga mi bisa asina aki. Mi trabou de boluntario a kuminsá masha hoben, hè. Na momento ku mi a bira maestro di skol, di mes e tempu ei bo ta siña ku bo tin ku hasi trabou pa hobennan despues di oranan di skol tambe. Mi promé trabou na boluntario tabata den AMG i den e speeltuin na Marie Pompon ku mucha. Ke ben semper despues di skol bezig ku mucha. Despues di e temporada ei tabata un temporada dus ku mi a kasa bai Hulanda, mi a traha ku Muchanan ku tin un handicap, einan a kuminsá un di un un otro etapa. Tabata e etapa di Muchanan ku un Down syndroom ku tabata bira grandi hasi moveshon despues di skol i despues ku esunnan ku tabata den un tehuis hasi moveshon anochi. Despues di esei a kuminsá ya trabounan bèk na Kòrsou, kabes di skol I na 74 a kuminsá e movimientu di trese hende muhénan huntu i lanta Steering Committee Curaçao. Trabou di desaroyo pa hende muhé i famia a kuminsá. Esei tabata 74. 77 pa 79 mi tabata presidente. Mi tabata mira kosnan den politika ta bai robes. Mester a kuminsá ku un era nobo. Nos a kuminsá ku un era di diálogo. El a pega, pero nos mesun sigui. Tabata e temporada di meta. Den e temporada di 1981, den trabou den desaroyo di hende muhé den Karibe, Kòrsou tabata anfitrion di un konferensia na Kòrsou di iglesianan. Anto Antillen Episcopal Conference ku ta e konferensia di diesshete diosis di Kòrsou a skohe mi pa ta un di e miembronan di e Komishon di Kontinuashon pa Desaroyo den Karibe. Esei tabata un reto nobo, e tabata un reto di investigashon, biaha, traha ku diferente iglesia i na 1986 m'a bira e prome presidente hende muhe di e tres presidentenan. Trabounan bunita, dushi, konferenshanan, biaha tin bia den weekend, djabierne bini djaluna bek koe outo na airport bai skol. Kebe e trabou di traha boluntario i hasi diferente trabou ku diferente aspekto a sigui eigenlik bo por bisa henter mi bida. Despues ku m'a baha ku penshun ku vut na 98 tabata un otro reto kaminda m'a wòrdu puntrá si mi kier a yuda reorganisá Fundashon Material pa Skol i pensa riba e ocho áreanan di enseñansa di fundeshi. Esei tabata un otro reto hopi dushi, kos nobo, ideanan nobo, training di outeurs pa skibi, traha kuríkulo, traha manual, masha dushi. Den e mesun temporada ei Tabata tin un crisis den trabou di hende muhé y na centro di dama tabata tin un walk out di directivanan y mi a wòrdu puntra cu mi por a bin reorganisa eynan. Ke men mi tabata bezig ta reorganisa na FMS, mi di Hesus ei ta con mi ta cuminsa bon mi a tuma e reto ei trobe y di 2003 pa 2006 nos a traha un structura nobo di organisacion. Completamente nobo cu diferente sectornan pa traha cu boluntario. Anto eynan e trabou di coordina e trabounan di boluntario aki rond di e diferente proyectonan a cuminsa. Esey ta di 2003 pa 2006, na 2007 a traha un bestuur nobo. Ora cu mi a duna e trabou cu ami cu Kenneth Mateo a haci, nan a puntra mi si bo mes no kier a bira Presidente, mi di bon, laga nos ban wak e ora i kon e trabou lo bai i m'a keda hasi e trabou boluntariamente, presidente, koordinadó di proyektonan te awe. Mi tin ku bisa ku e base di tur e trabounan prodeo aki ta bin di infansia, e manera ku nos a lanta, e manera ku m'a mira mi mayornan Tabata guia e manera ku komo hóbennan nos a lanta na Marie Pompon, e manera ku nos a lanta tur sorto di organisashonnan prodeo i tra den bario. Ta einan mi basis ta. Tremendo. Awor, tabatin retonan ku Mirta a enkontrá den den kaminda pa asina ei por a solushoná, superá? Konta nos un tiki di e retonan ku un hende por haña ku trabounan boluntario. Wak, ami ta kere ku retonan ku bo por haña komo trabou boluntario ta ora ku e trabou boluntario no ta kuadra ku e trabou ku bo ta hasi ku bo ta gana sèn kuné. Pero mi no por mi no por bisa ku mi a enkontrá esei. Pero mi ta mira esei ku hopi hende ku ta hasi trabou boluntario komo un di e retonan si, ku na un dado momento si bo ta si bo tin entrada di bo trabou ku bo ta traha, ku bo ta gana sèn kuné, òf manera awor aki mi ta penshonado, mi tin mi entrada komo penshonado, un tin otro reto pa hasi un trabou pagá. Bo, si e no ta necesario, bo ta sigui haci trabou boluntario, pasobra no tin un, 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 algo cu ta stroba bo di haci el. Esey hopi bia mi ta mira como tin hopi hende ta bisa bo awendia, ora bo bisa nan awor ki nos ta den e situacion ey, di busca hendenan pa trabou boluntario den un directiva, nan ta puntra bo si tin un vergoeding cu tin un pago of algo asina, pasobra mi ta kere esey ta un di e cosnan cu ta pone tin bia un hende ta bisa, m'a traha trabou boluntario hopi dia, mi ta yong, pero awor aki por ehempel mi ke un inkomen, anto mi no tin tempo pa e trabou boluntario, mi tin cu busca un cos cu mi ta haña algo di sèn di dje. Mi ta kere esey por ta un di e retonan. E tabata nunca un reto pa mi. Pasobra semper mi a traha, mi kasá tambe a traha, mi ta gepensioneerd, mi tin mi pensioen, ke men mi ta lanta tur dia ku smak, pensa awe tin ku sosodé tal kos, tal kos, tal kos, mi a bai i mi a bini bèk i mi ta happy na kas. Tremendo. Awor, kiko ta e e motivashon ku tin deep down ku ta lanta Mirta tur dia pa sigui hasi e trabounan boluntario aki? Wak, tin diferente kos ku ta pone ku bo ta keda kontentu. Si ta trabounan ku bo ta hasi ku mucha, na momento ku bo mira kon kontentu e grupo ku bo traha kuné ta, por ehèmpel, e proyekto ku nos ta hasi tur aña ora ku nos ta konmemorá Aña di Pader Amado Römer, e kos ei ta duna bo un satisfakshon asina grandi. Ora bo mira doshen, treshen, kuatershen, sinkushen mucha kontentu ku un regalo, un algu di kome, ku weganan pa hunga, bo no por deskribí. Asina kontentu bo ta. I esei ta un parti di ta ser maestro tambe. Un otro kos tambe ku ta un satisfakshon masha grandi pa mi tabata di diesnuebe ochenta i unu te diesnuebe ochenta i seis mi tabata continuation committee member di Caribbean Conference of Churches i despues mi tabata ta di diesnuebe ochenta i seis te nobenta i seis. Mi tabata ta diesun, diesun aña presidente. Ta ben dos periodo, un periodo di sinku aña, un periodo di seis aña. Trahando ku dos obispo di otro religion. Biahando no solamente den Caribe, pero tambe na Europa, kaminda bo ta bai pa donor agenciesnan manera Oxfam, keseinan ku ta duna fondo pa desaroyo. Ora ku bo bai Wak desaroyo den por ehempel un luga hopi hopi pober na San Domingo. Mi bai ku dos pader. Mi mira un un farm di di hendenan pober ku galiña, ku webu. Anto ku nan ta biba. Anto bo realisa ku bo a biaha bai Bonn bai buska e fondo aleman ei pa e hendenan aki, anto bo mira kon nan ta biba, e koi ta duna bo un satisfakshon enormemente grandi. Ke men m'a mira piskadónan ku a haña botonan pa nan a piska, m'a mira speeltuin pa muchanan ku kua bo sa ku bo a biaha bai buska fondo pa trese den Karibe i ku a trese desaroyo. Bo no por deskribí e alegria ku kua bo ta bin kas bèk anto sinta konta bo famia kiko bo a hasi i kon a bai. Bo a bai Filipina anto tene reunionnan ku hende muhénan ku ta konta nan tragedianan di bida. Anto ora ku bo tene charlanan pa nan anto ku bo mira ku bo ta hasi dinámika pa nan outoestima anto Ora bo ta bai bo ta weta ku e e zustersnan ta para ku awa na wowo pa yama bo danki. Bo ta bisa, M'a bin djaleu Bin trese un alivio i un alegria. Esei ta e satisfakshon. Hopi bunita. Anto tin hende den nos komunidat ku a mira e psaki i nan a presentá Mirta pa risibí e Krus di Mérito, e kondekorashon di mas haltu di pais Kòrsou. I ta dushi pa bisa ku nos minister a bai di akuerdo i Konseho di Minister tambe a bai di akuerdo. E úniko hende ku tin ku bai di akuerdo ainda ta señora Mirta, Mirta Litz, Seintje Litz. Asina ei pa nos por klausurá e parti aki di tur hende ta di akuerdo i pa señora Litz risibí e Krus di Mérito dia dos di yüli, Dia di Bandera, e dia ku nos ta selebrá nos identidat, e amor pa pais, e aktonan boluntario, tur Mirta su simianan ku Mirta a a planta pa asina ei mira e fruta di bo trabou awe. Kon Mirta ta haña esaki? Awor si bo sa ku e mi di sorpresa. Mi no por imaginá mi ke koki bo sa mi hasi kidal. Ora ta bel mi bisa bo sa ta pasa mitar di seis se kabi. Mirta ta bai bisa si. Tremendo. Wak. Kon mi mester reakshoná? Mi sa kon mi mester reakshoná. Wak, maña kondekorashon di Ridder in de Orde Nassau, no? Ku ta un kondekorashon, lo bo ta bisa di Koninkrijk òf di Hulanda. Anto pa di Kòrsou e ta yena mi ku hopi emoshon. Un fuerte aplauso pa Mirta. Anto e palabra ta si? Bo sa ku e mi di base si. Mirta ta aseptá? Bon, bo ta kere ku mi mester bisa si? Awel, mi ta kere ku mi mester bisa si. Mi por ninga mi pais ku ke duna mi un un rekonosementu asina. Mi no por ninga. Amen. Aplauso! Mirta, pabien. Esaki tabata tur mi trabounan bèrdat. Si. Bo sa hasié leuk. Ay ay ay. Nos ta sigui ku dia bintitres tin e seremonia ofisial di aseptashon ke men ta bai dilanti minister pa ofisialmente nos ta pasa fula tera pero ofisialmente ta serka minister. Esaki lo tuma luga bintitres un djadumingu pa sinku or di e tardi. Na Renaissance. Anto despues di esei ta dia dos, e dia mes di e acto protocolario ta subi bandera, e bandera di nos pais. Nos ta celebra patriotismo y nos ta pone nos hendenan cu a destaca den actonan meritorio como ehempel pa otronan por sigui. Anto asina nos yuda edifica e pais aki. Hebben we nodig hè. Sí. Nos pais mester di hopi hende. Nos pais mester di hopi hende ku foral den e temporada ku nos ta bibando aki ta komprondé kiko men duna bo mes pa un kousa anto mira e frutanan den e e hende pa kua bo ta hasié. Manera mi a konta bo ora ku mi a mira desaroyo Anto m'a komprondé ki ta desaroyo pasobra te hende no ta komprondé ki ta desaroyo. Ora bo kohe un mucha na man, bo kana kuné komo drop out, anto despues bo enkontr'é den un fábrika ta traha, anto Ora ke mira bo su wowo ta habri, anto e ta trots ku el a haña un profeshon, anto ke ta traha. E koi ta yena bo ku un satisfakshon enormemente grandi. Un hende ku ta traha komo maestro ta gana su sèn, tambe ta un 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 satisfakshon enorme bo ta sinti ora ku bo mira bo alumnonan einan. Pero ora ku bo a hasi e trabou aki sin ku nunka bo a gana nun sèn p'e i bo a hasi el pasobra Bo tin e kapasidat i bo ta tin e opleiding pa bo por a guia e hende aki. Manera poko dia ei un mucha hòmber a na tres un mucha hòmber serka mi. ku a bringa na skolnan aki Tefi School. El a bin seka nos, nos muchanan di Techno Future School ta na stage òf na trabou. Anto e manera ku a tresé di e instituto a bisa mi ku mester des deliberá over kiko ta hasi ku e mucha aki ku e por bai bèk un otro skol. Mi di kon por laga e mester wòrdu Anto nos ta ban form'é den dos siman bo duna mi. Anto den e dos siman m'a spreek af ku e koordinador ku ami ta hasi e parti ortopedagógiko ku e buki Hende di Pader Römer. E mester a pasa dor di tur e ocho kapítulonan di Pader Römer tur dia un lesa, traha un sinopsis, binse ka mi, papia over di dje tero nos a yega na e punto Kiko ta hasi e e hende ke ke ta? Anto ora mi mira kon e mucha ki den dos siman a kambia, anto e mester a bai e skol otro ke mester a bai presentá su mes pa nan asept'é. Anto ora mi weta su manisé kon kontento el a bin bèk bisa mi, Mi a wòrdu aseptá na skol, mi ta bai kuminsá mañan ku Dios ke. Mi a bis'é mi ta hopi kontento ku den dos siman di tempu El a kambia su aktitut pa ku su mayornan, el a kambia su aktitut pa ku maestronan, anto den e instituut ku nan a ponele. Su aktitut a kambia ku e ta sintiele awor un hende apto pa logra. Anto mi a bis'é, Mi ke mira bo logra. Anto pa mi esei ta satisfakshon. Kiko mi a gana den e dos simannan Como traha e mucha aki intensamente tur dia, ta yega ocho or meinta, mi ta dun'é su tarea, nos ta pasa dor di e capítulo dje dia, diesdos or e ta bai su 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 instituut bek. Kiko m'a gana? Mi gana placa, pero m'a gana e gratitud di e mucha aki cu por a haci uso di mi talentonan Komo un hende ku den ortopedagogia por a gui'é, anto ponele bèk riba pia pa e sa ku hamas i nunka e loke ku el a hasi, e ta hasié na e otro skol ku el a bai. I lo mi bisa ku Mirta a gana speransa, pasobra kada un ku nos por salba i pone riba e e kaminda korekto ta speransa pa adelanto i speransa pa nos pais prosperá. E mucha no ta lubidá nunka mas ku si E no a yega seta, por ta, el a keda pasa di un skol pa otro, kaminda tur hende a dun'é un etikèt, kaminda nunka mas lel a logra di bira un hende di fishi, pa mañan ku Dios ke ora ku e mester kria un famia, e no por kria e famia ku por ta ta un hende ku nunka lo no tin trabou vast, nunka lo no por tin nada pa kria ni yu ni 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 kasá ni nada. Dus e satisfakshon ei pa kada unu. Esei ta e satisfakshon di trabou ku ta dea. Masha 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 danki pa e palabranan aki i masha masha danki pa ta un ehèmpel di aktonan boluntario ku ta duna fruta, ku ta simianan ku nos ta sembra i duna di nos parti pa nos pais prosperá. Pabien ku e Krus di Merito Kòrsou. Danki, mi no risibí ainda pero Danki ku bo sa ku em di kabesa bou sniti si. Felis atardi nos tin nos dilanti Janine Laifong Angie anto nos a bin awe pa kombersa un tiki di aktonan boluntario pasobra den kuadro di dia di bandera ta serka nos ke traha un dokumental pa nos mustra nos hendenan kuantu hende nos tin ta hasi aktonan boluntario na Kòrsou. Anto e pregunta ta kiko t'e motivashon pa hasi aktividatnan boluntario Pasobra Laifong ta bezig den ku soroptimisten, ku padvinderij. Por konta nos un tiki, anto bisa nos tambe kiko ta e motivashon ku Laifong tin den Laifong su kurason pa hasi e akto boluntarionan aki. E pregunta ta, kiko ta e motivashon pa hasi aktonan boluntario pa pueblo di Kòrsou. Pa hasi algu boluntario nos a yama de paplepel mi. Mi tata ku mi mama tata hasi hopi kos boluntario. Bo no sa ni mes ki ora nan a hasi el pero e hendenan ku ta ku ta ripará ku nan ta kontentu nan ta gradisí mi mama ato sa hey ato mi tata meskos. Anto ami ta haña i loke mi a bisa nan na trabou semper. Mi tin trabou, boso nan tin trabou. Ami ta haña anto un hende ku tin trabou, ku nan tin salaris, mester hasi bai nan trabou algu boluntario. I ta esei mi a hasi semper. Konta nos un tiki di e trabounan boluntario. Bon, ami kuminsá mi ta den padvinderij fin 1955. Ta padvinster, anto ya, den padvinderij bo ta siña di yuda hende. Kaminda bo por bo ta yuda. Ki men esei ta bo loke bo ta primintí. Esei mi ta purba hasi. Ok, anto kiko ta e retonan ku Laifon a topa den kaminda hasiendo aktonan boluntario? Ke men di uitdagingen, hende ku ke koperá, ku no ke koperá, òf otro tipo di uitdaging ku Laifon ta bisa, hepa, no, esaki ta bon pa hende por sa ku nan por topa den nan kaminda ora nan ta hasiendo aktonan boluntario. Mi ta, ya, pa mi, mi pensa basta di pa mi sa kiko reto mi a topa. Mi ta kere mas lié ku un, ku hende ku ne, no ke komprondé anto ku mester hasi tal kos, manera limpiesa di Kòrsou, no? Nos ta sa padvinderij hopi biaha limpia, si, 74, Kòrsou limpi limpi ta asina nos ta ta yama, i te awor te ainda nos ta bringa ku Kòrsou pa tene limpi. Loke mi ta siña mi muchanan na padvinderij, un ta tira niun papel abou, pasobra ora nos kaba di traha ku tin papel tin ku ruim op tur kos Promé ku bai kas. Anto mi yunan tambe a siña, den mi outo no tin niun papel bentá abou. Esei ta un, ya, esei mi ke motivá hende pa tene ku nan bo ta siña mucha fe chikitu. Ora bo tin un papel bo ta bent'é den prullenbak òf algun kos den prullenbak, anto e ora ei Nan ta kustumá. Sí, e ta lanta kuné. Sí. Pero ta un di e kosnan ku nos ta siña nan. Tur ora nos bai kampeer, no, e e nètjes kon se ta anto, no. Laga tur kos opgeruimd achter ora ora bo ta bai. Esei ta e disiplina ku Laifon a yuda pa tur e muchanan, hóbennan na Kòrsou por tin, pasobra si nos tur tin e disiplina ei, Kos ta bai mas mihó pa nos. Na bèrdat, bo ambiente ta mas, lo bisa, dushi, limpi. Ta dushi pa nos tur biba den un ambiente asina aki. I manera Laifon a bisa ta met de paplepel mee, ha. Fo'i chikitu, esaki ta ehèmpelnan ku Laifon a haña di mayornan, dus esaki Laifon ke traspasá tambe pa tur esnan ku ta sigui bini, pa asina i nan por, like bisa, hasi e aktonan boluntario parti di nan, no? Parti di nan ser, pasobra si nos tur yuda otro nos tin un mihó Kòrsou. Kiko ta e motivashon, kiko ta e forsa E sintimentu profundo ku Laifon tin pa sigui ku e trabou boluntario aki. E kos ta ku mi ta ripará anto ku e muchanan ku a bin padvinderij, anto ora mi topa nan, nan ta asina kontentu, nan ta semper nan ta bisa, nos a siña asina hopi na padvinderij, no? Nan kere e disiplina mas òf Ya, kiko mas nan a siña nan tabata, pero nan ta brasá bisa nan ta asina kontentu ku nan tabata na padvinderij. Pasobra e ta na bo ègt un smak di sigui, pasobra nan ta tuma el. Manera un bia un mama a bisa mi, loke Uhu ta siña, pasobra nan ta yama padvinderij ta Uhu, Uhu a siña nos, mi yu a bai den un pakus, el a drenta, el a yama bon tardi, e hende no a kontestá, el a bolbe bisa nan bon tardi, Anto e di ku su mama, Pasobra Hugo bisa mi ora mi yama nan bon tardi, nan no kontestá, bisa nan un biaha mas, nan mester tende. El di, Hugo a siña nan, Hugo a siña nan bon. Ma e kos e hopi pret. Sí, hopi bon. Asina ei Hugo Laifon ta mira ku e siñansa ku Laifon ta duna nos muchanan, nan ta karg'é dor di e amor tambe ku Laifon tin tambe hasiendo e aktonan boluntario. Anto e amor aki pueblo di Kòrsou a sintié i tabatin un siudadano ku a presentá Laifon pa risibí e Krus di Mérito, e kondekorashon di mas haltu di nos pais. Anto nos bishita awe ta pa hasi esaki konosí, pero tambe pa puntra si Laifon ta aseptá e Krus di Mérito, pa motibu ku ora un siudadano presentá Laifon, di mes nos Konseho di Minister tin ku bisa, nos Minister i Konseho di Minister tin ku bisa, sí, nos tambe ke pa Laifon risibí e Krus di Mérito, pero promé ku esei sosodé, Laifon mes tin ku aseptá tambe. E pregunta ta, Laifon ta aseptá e Krus di Mérito, e kondekorashon di mas haltu di nos pais? Nos tabata nan nan un sorpresa paso den mi den mi bista tin hopi mas hende ku hasi hopi mas hopi kos ku ami. Dus ta ègt un sorpresa ku esnan bin kuné. Sí, sí, sí. Pero e e siudadanonan a mira esaki i nan a presentá. Dus tin hopi hende ta hasiendo akto boluntario. Pero e parti di Cruz di Merito ta cu e ciudadano tin cu presenta y nos tin cu honra e ciudadano cu a presenta esaki. Anto ta p'esey e pregunta cu si ta acepta esaki. Si, mi ta haña, ya, mi ta haña mi ta haña echt, echt, mi sa ta ken a haci el, pero ta echt, echt, echt un surprise. Mi bien. Ja, bo ta haci nunca voluntario pa bo haya nada. Dus. Anto e contesta ta si? E ta bon. Eso! Sí, conta nos for di ki aña señora Mafalda a cuminsa bria cu e stem bunita aki. For di aña 54, cu mi dieseis aña, Mi a kuminsá kanta ku trio. Mi ta den mi kurá, mi amigunan, mi rumannan su amigunan ta kanta tokando gitara. Mi tabata kanta gewon asina aki. Nan di, Ma bo tin bon stem, mi kanta un piesa ku nos. Asina e mab'é kanta ku gitara ku nan. Despues nan a bai forma nan trio, mi tambe a kanta ku trio. Fe e tempu aña 54. Tremendo! E tempu ei mi no a ni soña pa nase ainda. Anto despues señora Mafalda a sigui bou di liderato di e señor esposo Shon Mano. Konta nos un tiki di e temporada di Conjunto Sonora de Moda. Ta asina mes el a sigui. Fe e kasá tambe ta un trio. Anto nan ta tin un banda. Sonora de Moda, despues ku m'a kanta ku trio, nan di ban purba un dia ku banda. M'a bai kanta ku nan, mi promé toká ku banda tabata na Jolly Fellow Society di Hanchi Rif. Aye m'a kanta promé be ku banda, asina m'a sigui bai ku banda, banda nan a keda kambia nòmber pero ami sigui a keda. Anto kon e akogida tabata for di e tempu ei? E tempu ei si e tabata bon akogida. Awor ki ainda tin hende no ta preocupa cu ta pasando pero e dia ei si pa nan tabata un sorpresa mira hende muhe ta canta cu banda na Corsou. Tremendo. Mafalda a sigui Orik den Conjunto San José y na aña 1976 e agrupacion musical a bolbe cambia di nomber, el a bira La Nueva Generacion. Con a pasa den e temponan ey? Conta nos un tiki di e La Nueva Generacion. Den tur a bay bon, paso Den tur a bay bon dor cu ta e mes musiconan, nan yunan, a bini ahorita canta y toca den e banda como ta ta hende hoven, como ta ta hende hoven anto e banda cambia di nomber el a bira Nueva Generacion. Te mes musiconan. Pues e ora ey Mafalda bay canta cu e yunan, Sherman, Carlos y Arnel. Sí, sí, nan ku nan. Anto kon ta ta pa kanta ku bo mes propio yunan den un banda? Normal, so nan ta hasi trabou, mi ta hasi di mi. Pero ta dushi pa bo tin un famia. Esei sí, esei sí ta ta masha agradabel paso mi ta tin ku kòrda, ai Dios mi sa unda mi yunan ta, nan semper nan donde ku mi nos ta bai i bin kas huntu. E ta ta hopi bon asina. Great. E CV ta sigui ku Doña Mafalda ta konosí komo la gran dama kantante di Kòrsou i hopi hende ta di opinion ku e bos kristal ta igualá esun di e legendario kantante Celia Cruz. Anto dia djesun awor ku ta. Masha masha pronto señora Mafalda Miguel ta cumpli 70 aña den farandula. Con señora Mafalda ta sinti? Anto di unda, conta nos di unda señora Mafalda ta saca e energia pa sigui na e edad aki? Energia ta bin djariba. Pasobra danki na Señor cu El a scoge mi pa ser e cantante di Corsou. Ta dje einan e stem ta. Bon, mi ta cuid'é semper, pero mi por bisa di otro manera, ta ariba ta bin. Tremendo. Anto mas aleu nos por bisa tambe cu Señora Mafalda ta e prome dama cu a participa na Festival di Tumba di Corsou na aña 1973. Es tempo mi ta tin 3 aña so. Sí, mi a canta e di pa prome bia cu un pieza di Nildo Martes, Groovy Carnaval. Ta ta aña 73, berdad. Señora Mafalda ta corda un pida di dje asina ey? No. No? Mi ta corda awor ey. Ok, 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 ok. Mi ta ke e coro so. E coro so mi ta corda. Groovy, groovy carnaval. E ta bon, e ta bon. Un aplauso pa Mafalda. Sí. I e prome dama tambe ku a representá Kòrsou den Festival di Bos i de la Canción na Puerto Rico. Kon a bai ku e parti aki? A bai bon. Un competencia ta ta, esun ku gana, gana. Pero e tabata bon si. Si, pasobra bo ta contento ku bo por a bai representa bo loka afo. I Mafalda a representá nos na Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Venezuela, Repúblika Dominikana, Hulanda, Bélgika, New York, Miami, Atlanta i Puerto Rico. Ke men di ku e arte di kantamentu señor Mafalda pone Kòrsou su nòmber na laira den tur e paisnan aki. Ma ken sa? Ta mi so sa. Awel, awor a yega ora pa nos laga pueblo di Kòrsou sa kuantu señora Mafalda ta nifiká pa farándula, p'e arte di músika i kanto, anto ku nos stima Mafalda i pueblo di Kòrsou ken ku bo puntra ta Mafalda ta e dama ku ta e artista hende muhé grandi di Kòrsou ku nos ta apresiá asina tantu. I mirando e echo aki, pueblo di Kòrsou a mira e grandesa aki di señora Mafalda i nan a disidí di hasi algu masha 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 bunita mes. Manera Mafalda sa ta tin un temporada ku nos ta pidi pueblo pa presentá kandidatonan pa risibí e kondekorashon di mas haltu di nos pais ku ta Krus di Mérito i pa tur e aktonan aki meritorio i di balor pa pueblo nan a presentá señora Mafalda pa risibí e Krus di Mérito di Kòrsou ku ta e kondekorashon di mas haltu i nos minister i konseho di minister a aseptá tambe pa duna señora Mafalda e Krus di Mérito. Kon señora Mafalda ta haña esaki? Mi un sorpresa pero mi ta apresiá. Mi ta hopi kontentu. Ok, i e pregunta ta, señora Mafalda ta aseptá e Krus di Mérito, e kondekorashon di mas haltu di nos pais? Sigur, sigur. Amen! Un fuerte aplauso! Hopi danki, hopi danki. Tremendo. Ora nos ta bai sigui dia 23 ta bai tin e ceremonia di aceptacion caminda señora Mafalda por duna e sí oficial na nos minister cu ta señor Cetrey van Heydoorn cu ta e minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte y n'e momento ey Señora Mafalda ta bira e nominado pa ricibi e condecoracion e ora ey dia 2 di juli, Dia di Bandera, dia cu nos ta celebra e simbolo nacional cu ta identifica nos tur. Di mes e bos aki tambe ta identifica nos como yu di Corsou y lo ta un gran dia. Nos ta ansioso pa por ricibi Señora Mafalda hunto cu 5 miembro di famia na Renaissance for di 5 or di atardi te 8 or di anochi y nos ta bay lansa tambe e dia un website cu nos por duna informacion na pueblo di Corsou tocante di Cruz di Merito. Pues for di dia ku nos a kuminsá ya kaba nos tin shenti piku personanan den nos komunidat ku a risibí e kondekorashon aki i asina ei señora Mafalda tambe ta pertenesé awor aki na e famia di Krus di Merito Kòrsou. Hopi kontentu, mi ta apresiá. Danki, danki. Mi ta pasa palabra pa Sonalin ku ta nos parti di nos sekretariado di e Komishon Krus di Merito Kòrsou ku ta tin representante di tur e sektornan den nos komunidat, pues tur hende a aseptá señora Mafalda tabata esun ku tabata keda den tòp di e e votonan i Sonalin ta bai sigui duna informashon tokante di tur lokual ku ta bai sigui awor. Aki nos ta di bishita serka Ezekiel Augusto Calmes, ku kariñosamente yamá komo Enzi òf Hopman Enzi. Nasé na Kòrsou dia shete di òktober diesnuebe kuarenta i shete. Enzi, konta nos di e trayektoria komo maestro. Mi a kaba akinan E kweekschool e tempu ei tabata un forma di enseñansa nobo ku nan a bin na Kòrsou kuné. Promé ku e kweekschool bo tabata haña ku e personanan ku kier a drenta den enseñansa mester a bai un estudio di seis aña. En total, anto caba nan tabata bira maestro of maestra. Pero en en todo caso, dia ami a bay e forma di enseñansa ey, nan a trece un cambio. E ora ey, ora bo caba e forma di enseñansa ey, ta tin e oportunidad pa despues di un aña bo tabata bay sigui studia. Anto e nos tabata papia di bo tabata volledig bevoegd onderwijzer. Ora mi a kaba ku e formashon einan m'a kuminsá traha na enseñansa básiko, manera nos tabata bisa, ku tabata na Canisius College. Durante ku mi tabata na Canisius College, m'a sigui studia, m'a kue dos Nan tabata yama nan lagere actes. Esei a duna mi e oportunidad pa bai duna les na Mulo, cu despues a bira Mavo. Durante di mi periodo na Mulo Mavo mi tabata duna e materianan cu nan tabata yama e materianan exacto, cu ta biologia, tabata biologia, tabata wiskunde, tabata scheikunde, tabata natuurkunde. Na Zwijze College m'a traha un kantidat basta grandi di aña, m'a okupá diferente funshon tambe den e sentido ku despues ku mi a bai kuminsá trainan un ratu m'a traha tambe komo brugklasleider, despues m'a bira adjunct-directeur. Tabata tin mester di un persona na Triniteit Mavo, anto e ora e schoolbestuur a puntra mi ku mi kier a bai einan bai duna un man. Bon, un kambio hopi bia ta trese ku e lokual ku bo a akumulá durante di tempu lo bo por hasi bon uso di dje i esei mi a hasi tambe, mi a bai Triniteit, mi a traha un kantidat di añanan komo adjunct, pero despues na despues di un par di aña meneer Corasol ku tabata direktor di Monseñor Zwijs College a bai ku penshun, e eks koleganan nan a bèl mi un dia, nan di ku mi Enzi nos tin mester bo. Pasobra meneer Corasol ta bai baha ku penshon, anto nos ke pa abo bira direkteur na Zwijs College. Great! Bon, mi kier sa ta un kos ku ta un be den bo bida por sosode ku bo. Asina ta mesora mi di ku nan basta bostan regla tur asuntu pa mi, mi ta willing, anto djei m'a bai Monseñor Zwijs College. Mi tin ku bisa si ku durante mi periodo na Monseñor Zwijs College tabata asina ku ta tin diferente kolega ku Un tabata e formashon eskolar tabata na nan tabata na promé lugá. Seka nan tabata konta hopi e bienestar di e muchanan. Ta p'esei, por ehèmpel, awe ta un gran dia pasobra alumnonan di añanan setenta te ku ochenta a organisá pa e dosentenan dje tempu ei i pa nan otro alumnonan tambe, nan a organisá un atardi masha ameno. Awor aki mi mester a interumpí un ratu, pero no ta nada. Lokual mi kier a ilustrá ta ku e muchanan aki Tur ku a hiba palabra, tin di nan ku asta bai ku penshun kaba, pero nan tin masha bon rekuerdo mes di prinsipalmente e manera ku nan a wòrdu tratá na skol. Lokual mi a kuminsá bisa awor ei ta ku banda ku nos tabata duna e muchanan e lokualnan ku lei tabata preskribí, nos tabata tei tambe pa e muchanan ora nos tin ku duna nan Un yudansa. Mi ta kòrda na Zwijzer College ora skol kaba, nos hopi dosente tabata bai kas bini skol bèk. Anto gratuitamente, foral e muchanan ku tabata un tiki swak den e diferente materianan, nos tabata duna nan lès di forma ku nan por a desaroyá nan mes pa aweró nan por a logra e enseñansa ku nan tabata na dje n'e momentu ei. Esei ta algu hopi great, hopi grandi tambe, e sosten gratuito ku ta duna na e muchanan, banda di lokual ku un hende ta wòrdu pagá p'e, e ta go di extra mile manera nan ta bisa, pa asina ei por yuda sostené e muchanan pa nan tambe tin éksito den nos komunidat. I kada un hende ku tin éksito den nos komunidat, nos komunidat kompleto tambe ta bai un tiki mas dilanti. Pasobra kada un ku nos por yuda skapa i yuda pone riba un e bon kaminda, ta bon, ta ta adelanto pa nos pais Kòrsou. Banda di e parti di maestro ku Enzi a splika nos, nos tin tambe e parti ku Enzi tabata den scouting antiano. Konta nos un tiki di esaki. Bon, e Echo ku mi tabata den scouting, na un dado momento mi ta di bario di Montaña, anto defuntu Monseñor di e tempu ei a disidí ku lo ta un bon idea pa lanta scouting. Mi ta referí akinan na Pastor Julio Henriquez. El a aserká señor Vincent Pool, anto el a bisa señor Vincent Pool ku tabata un dje personanan ku a haña su formashon na e siudat di hóbennan na Brakkeput, ku e por sòru pa na Montaña bini un grupo, ya e ora ei e muchanan ta haña algu edukativo pa hasi despues di nan temporada di skol. Señor Paul, nos tabata e ben Hopman Paul, el a aserká diferente dama di bario, entre otro un tanta di mi, pasobra den scouting e muchanan ta kuminsá na un edat relativamente hóben, e muchanan nos ta yama nan e wèlpnan, anto despues nan ta krese bira verkenner. Un tanta di mi, el a bai di akuerdo, pero e tempu ei dor ku nos ta biba te na montaña, anto e ta tin ku bai te Steenrijk, kaminda ta tin un grupo di padvinderij. El a pidi mi mayornan pa ami kompañ'é bai kuné. Anto dje manera ei m'a bira wèlp einan na Steenrijk i mi ta tin afinashon, un afiniashon ku e movimentu. Dia ku e grupo na montaña a lanta, Sint Dominicus Groep, e ora ei ami a bira un dje e promé wèlp. Durante ku tempu tabata transkurí, despues di wèlp mi a sigui e trayektorio di bira verkenner i mi tin ku bisa lokualnan ku mi a siña den scouting for di e tempu ei a marka e lokualnan ku despues a forma mi persona na moda ku E abilidatnan ei mi por a praktiká nan no solamente ora mi tabata na skol, pero tambe dia mi a bira adulto. Pasobra den scouting bo ta siña diferente aspecto di bida cu ta duna bo un formacion holistico y un dje cosnan cu ta e parti social ta hunga un rol hopi grandi y e ta yuda bo masha bo mes ora bo tin cu anda cu hende. Y dor cu scouting for di un principio e ta eigenlijk un organisacion pa crea lider. Ta p'esei bo ta haña bo ku e mucha chikitunan, nan ta lider di nan grupito. Ora nan bira mas grandi, ku nos ta papia di patruyas, tambe bo tin lidernan ku ta guia e patruya. Tur esaki eigenlijk, si nos wak bon, ta un desaroyo natural den formashon òf eigenlijk den lokual ku hende ta pasa den. Muchanan Hopi be ta buska otro amigunan pa nan bai hasi e kosnan ku nan gusta. Anto nèt esei ta lokual ku scouting ta brinda bo. E lokualnan ku bo gusta, tur e aktividatnan ku bo ta hasi, tur e konosementunan ku bo ta atkerí, bo ta haña oportunidat pa hasi nan ku yudansa i bou di guia di un adulto. Pero banda di esei den bario mes Bo ta sera konosí ku e hóbennan ku ta biba rondó di bo. Huntu ku nan bo esnan ta hasi aktividatnan. Tin bia bo ta bai kas di e hóbennan, ke bo ta siña konosí ku nan mayornan, e mayornan ta siña konosí ku bo. Anto asina bo ta krea un amistat. Despues di a pasa mi infansia den scouting, e kos a keda den mi. Asina ta ku e lokualnan ku mi a siña dia mi tabata chikitu, Mi di caramba lo ta bal a pena si mi por pasa over pa e grandinan tambe. Anto esey a buta cu despues m'a bay diferente curso y pa mi por a prepara mi mes cu den scouting mi por a duna entrenamento na adultonan, mi por a prepara hobennan. Anto cosnan cu mi tabata haci den scouting Mi por a apliká nan na skol tambe. Ke mende mi por a yuda e koleganan, yuda e dosentenan ora ta tin kalke aktividat, semper nan tabata enbolbí mi aden pasobra ta kos ku den scouting ta normalmente bo ta hasi. Awor e partinan aki, manera Ancy ta bisando, bo ta hasi nan gratuitamente. Ta bèrdat? Di bo kurason bo ta yuda pa sostené. I asina ei bo a yuda forma algun siudadano tambe. Anto esakinan ta aktonan meritorio ku Ancy Calmes a logra hasi den e parti di San Dominicus, na skol going the extra mile. I ta p'esei siudadanonan di Kòrsou tambe a mira e parti aki di Ancy i nan a presentá Ancy pa risibí e Krus di Mérito E kondekorashon di mas haltu di nos pais. Anto ta p'esei eigenlijk nos ta aki awe sintá ku e entrevista aki pa Enzi duna un tiki mas di Enzi pa nos por konosé Enzi un tiki mas, pero netamente pa bisa Enzi tambe ku e siudadano aki a presentá Enzi i nos minister a bai di akuerdo, konseho di minister tambe a bai di akuerdo pa Enzi por risibí e kondekorashon di mas haltu di nos pais ku ta Krus di Mérito Kòrsou. Enzi ta aseptá e Krus di Mérito di Kòrsou aki? Bon, mi tin ku asept'é. Dikon? Pasobra si e hendenan ku ta rondoná bo, si nan mira ku e lokualnan ku bo a hasi, anke mi tin ku bisa si, Tur e kosnan ku mi a hasi de fakto un ta di mi mes, den e sentido ku ami ta kere firmemente ku bo ta haña e don, bo ta haña bo tin ku hañ'é, anto mester ta konsiente di esei, anto si bo hasi bon uso di dje, anto otronan haña ku esei por ta un ehèmpel pa kos yudidanunan. Ta bal la pena si bo asept'é ku gratitut. Esei ta nifiká ku mi ta sumamente kontentu, anto mi tin ku bisa tambe ku si mi tin ku haña e krus di mérito, esei no ta konta solamente pa mi. E ta konta tambe pa tur esunnan ku a yuda mi yega asina leu, pero tambe tur esunnan ku a aseptá e yudansa ku mi a duna nan i a probechá dje esei pa mas aun ainda nan mes desaroyá nan mes na moda ku nan por a funshoná òf ta funshonando komo miembronan di nos komunidat. Awor ta bin e cherry riba e bolo. Boso a ta corda e reto di e tardi, e reto di merdia? Cu Carlos tin guaña un coy. Awor nos ta bin yama señora Velder bin dilanti. Nos ban canta di que pero ma yega la, ma yega hopi laat. Ora ma busque, ya na la busque, mi coronde. Ma yega laat. Pero ma yega laat pa e fiesta aki, pero toch mi ta trece un bon noticia pasobra nos Tin e partisipashon ku señor Enzi Calmes ta un di e nominadonan di e aña aki pa risibí e Krus di Mérito. Pabien na famianan, pabien na coleganan cu a sostene, pabien na tur alumno cu a siguié, tur studiante y pabien na nos Ezekiel Enzi Calmes! Y naturalmente e tin cu bay bisa sí na minister, pues ta te ora e bisa sí oficial ke men bosnan tur keda encurashá. Pero ta e tin ultimo palabra ke men e tin cu bisa sí. Siguié. Ahora, hopi scolte, hopi scolte. Sí o no? Sí, kla, kla. Manera bisa sí, e ta bira e nominado pa ricibi Cruz di Merito 2024, 20 aña celebrando Cruz di Merito, ya tin 104 ciudadano cu a ricibi esaki caba y Angie lo ta un mas cu ta ricibi e honor aki, e distincion aki. Ma caba di bisa hoor. Mi ta sinti mi mes manera por spera, sumamente honrá di por risibí e rekonosementu aki. E mes mi ta bon konsiente ku si mi no tabata dosente na Monseñor Schwijs Colegio, si mi no a haña e koperashon di e dosentenan, si mi no a haña e ehèmpel di entre otro Meneer Daal ku Meneer Corasol, ku Meneer Café i tur e otro koleganan, Anto mas aun, si mi no tabata un persona ku tabata haña sikiera un tiki apresio di e alumnonan, e krus di mérito aki e ora ei tin balor kende? E tin mas balor ainda. Asina ta, boso tur aki presente i esunnan ku pa un of otro motibu no por ta presente, pero nan ta keda binsi di kurason, masha danki. Anto e krus di merito ora mi karg'é, bosnan tambe ta forma parti. Awor no ta por nada ku Minister Cetré van Heydoorn. a yega di haña lès serka mi. Esei ta mas bunita ainda. Mi ta gradisí e representantenan di e ministerio ku nan a bini akinan i tene entrevista ku mi i tambe ofresé mi e Krus di Mérito i ami no mester bisa nada mas, so hendenan a bisa kaba. Sí. Ki mas bunita ocasion pa asina ei ricibi e noticia meimei di coleganan, femianan, alumnonan, ex-alumnonan, hendenan grandi hecho y derecho awe den comunidad. Simia ku a sembra ku a bira palunan fuerte i ta dunando fruta pa nos komunidat sigui bai dilanti. Pues disfrutá di dje masha masha pabien for dje wor i nos ta spera tur e hendenan aki dia dos di juli riba Brionplein pa asina nan apoyá Meneer Carmen. Kon ta bai meneer Curial ku kos ta bon? Hopi bon. Aha. Sé ke boso ta bon tardi pero sé ke nos ta bon nochi. Awel bon nochi. Kon a bai ke dia awe? Te ainda hopi bon, kana basta. Aha, hopi bon. Sí, bai bon. Ke men di kana basta tene e kurpa den kondishon. Sí, korekto, dor ku ya nos ta na Paris akinan, anto ya no ta kana Oh, keiru. great. Ah, m'a komprondé, sí, kana keiru. Korekto, Sí, sí. ok, ok. No, disfrutá di dje. Nos a yama, eigenlijk nos ke graba algu tambe, ke men di ku nos nos kòmbersashon, pasobra mi tin algun pregunta pa meneer. Ya? Ok. Sí? Sí. Sí, ta asina ta ku meneer Curial Anthony, ta bèrdat? Korekto. A bin ta hasi hopi trabou boluntario. Meneer Curial a bin ta hasi hopi trabou boluntario pa komunidat di Kòrsou. Esei ta bèrdat, sigur sigur. Sí. Anto mi promé pregunta ta, kiko ta motivá meneer Curial pa hasi e trabounan boluntarionan aki pa e pais ku nos tur ta stima aki? Loke ta motivá mi mas tantu dor ku na promé lugá mi ta stima mi medemens, mi próhimo. Pa mi sèn no ta tur kos, pero mi ta mira pa komunidat bon i sigur. Ok, hopi great. Anto tabatin retonan Ku meneer Curial a a topa den kaminda wara un ratu tin un hende ta yama mi ki mi ta kit'e un ratu. Ok bon. Sigun mi ta manchi boso ta yam'e? Si. Tabatin retonan ku meneer Curial a topa den kaminda ora meneer ta duna e aktonan aki na komunidat manera meneer ta bisa sin mira E moneda of e sèn p'eseinan? Kiko ta tur e retonan ku Meneer Curial a topa den kaminda? Wèl, un 30 nai mira, un binti piku aña pasá nai, ku mi ta traha den drecha kas ku hende pober. Anto trabou a pidi mi pa mi keda traha overtime djasabra. Ma a bisa nan ku mi no por, perdonamente mi no por. Anto e direktor a puntra mi, Ki ta problema ku bo no por traha? Mi di kuné, Tur djasabra mi tin ku bai drecha kas pa hende pober i riba djasabra ku mi ta liber ku mi ta bin yuda nan. E no e sèn ku ta paga mi pasobra e sèn por ta mi ta gast'é mi mes usa na kiko. Anto e bendishonnan ta bin dje ariba. Amen, amen. Dus e reto ta, laga bisa un komprenshon di bo doño di trabou pa lokual ku bo ta hasi, anto pa nan por duna bo e koperashon pa asina ei bo por bai i sigui hasi lokual ku bo kurason ta yama bo pa hasi. Ta bèrdat? Korekto. Un kos mi por bisa si, ku kaminda mas traha, un ta tin un momento ku ta tin un kalamidat ku nan ta bisa mi no, bai mesora. Dia e barko a kima den dòk, mi a yega trabou meinta, nan a yama mi fei dòk, mi di ku nan dòk. Bai laga trabou, bai hasi bo trabou. Great. Ke men di e koperashon, e koperashon ke di e doño di trabou tabata sublime pa por a pone ku meneer Curial por a duna pa na meneer Curial su pais e ora ei den e akto boluntario. Korekto. Den Sint Maarten tambe Orkaan Luis tambe ta bai pa bai sin kondishon luna largu ma keda Sint Maarten traha Orkaan Luis despues Orkaan Irma Despues Aruba yena ku awa tambe ba bai. Te trabou ta bisa bo no no wak bo ta Rode Kruis so nan bai numa bo ta mester ni karta di Rode Kruis. Oh hopi great. Si anto awor aki tambe mi ta hasi tambe ku mi klientenan di otro banda ta mende e drugverslaafdenan. Si mi ta den nos stay pa yuda mi ta den direktiva anto plus Mi ta yuda parti cuminda tur djadumingu pa e drugverslaafdenan tambe. Awor, meneer Curial ta bisa meneer ta haci e parti aki di Rode Kruis bay na calamidadnan. Nos a comprende di e parti di drechament di cas tambe cu meneer Curial a conta mi na comienzo. Y awor aki den e tempo liber ta parti cuminda keseynan. Kico ta e e fervor of e sintimentu ku ta pone ku Meneer Curial ta sigui hasi e akto boluntario apesar di tur kos? Juffrouw Lucette, Pa kuminsá mi tin karchi blank, lus bèrdè di mi kasá ku mi yunan, pasobra nan konosé mi fo'i chikitu ku mi a gusta hasi trabou boluntario. Anto trabou boluntario ta mi hobby. Ke mendi no ta importa mi ku ta djadumingu, ta djasabra o ta den siman anochi, pero esei ta mi hobby, mi gusta ese kos ei. Anto mi tin permit di kas ku mi por bai trankil sin tin nun molesto. Esei ta hopi tremendo, ke mendi nos tin ku duna danki na e kasá ke yunan tambe pa por laga meneer Curial dediká tempu na komunidat ku kisas nan ta tin ku haña pero meneer Curial ta duna ese dediká e tempu aki na komunidat. Ta bèrdat? Esei ta korekto. Awor aki e muchanan a bira grandi. Nan no ta na Kòrsou. Anto e aña aki mi a bisa no, mi ta bin celebra mi aña cerca esun na Francia aki, despues mi ta bay Hulanda bek, si ke dos otronan. Anto ta ki dia meneer Curial ta haci aña? Diesun di juni, otro mañan. Ah, ok. Hopi bon. Otro mañan cu Dios ke. Awor mi ke pa meneer Curial pone e cara den e camara bon, ke men mi ta mira un oloshi pero mi ke mira meneer Curial su cara bon. Den e camara ke meni juist si pa nos por saca un potret huntu asina juist si hala un tiki mas patras ya asina anto tur esten ku nos ta saca e potret huntu pasobra mi ke gradici meneer Curial pa a tog traha un tiki tempu di anochi anto un tiki tempu di e vacacion ku meneer Curial ta disfrutando. Pa informá Meneer Curial ku Gobièrnu di Kòrsou a tuma un desishon basá riba un siudadano ku a presentá Meneer Curial pa risibí e Krus di Mérito di Kòrsou ku ta e kondekorashon di mas haltu, e distinshon di mas haltu di nos pais, pa asina ei Meneer Curial por keda kondekorá riba dos di yüli pa e aktonan meritorio, e aktonan di kurason, e aktonan boluntario. Ku Meneer Curial ta desplegá pa nos pais i tur lokual ku Meneer Curial ta duna pa e pais aki por prosperá. E pregunta di mi ta, komo representante di nos gobièrnu, Meneer Curial lo aseptá e Krus di Mérito ku ta e distinshon di mas altu di nos pais? Sí, lo mi aksept'é, anke ora bo ta traha den kos boluntario, bo no ta ferwagt nada bèk. Ok. Nos ta masha masha contento. Un fuerte aplauso pa meneer Curial. Mi coleganan. Danki pa yama mi. Hopi hopi danki. Na nomber di mi famia tambe, danki. Awor, e pre e siguiente pregunta ta, ta ki dia meneer Curiel ta bin bek? Pasobra dos di juli ta den porta. Dia 25 mi ta bek. Ok, e ta net un dia prome ku mi hasi aña, anto meneer Curiel ta invita pa pasa tuma un pida bolo. Ok, bon idee. Dia 25 mi ta na Kòrsou bek. Ok, ok. Sí, mi ta pasa, mi ta pasa palabra pa nos kolega Sonalin ku ta bai informá meneer Curiel kon e trayektoria ta bai sigui. Paso si meneer Curiel lo tabata na Kòrsou e ora ei nos lo a a papia, a programá meneer Curiel tambe den programanan di talk shows ku eseinan. Pero dia 23 awor nos lo bai tin e seremonia di Aseptashon, Dus nos lokal ku nos ta hasi komo ámtenar, nos ta pasa na tur e personanan i nos ta fula tera, nos ta puntra si nan ke aseptá. Anto nos ta invitá nan pa dia 23 awor, for di shetor di anochi na Renaissance, sinku, for di sinku na Renaissance, pa asina ei nos por hasi ofisial e parti aki ku minister, anto bosan ta aseptá e e kondekorashon aki. Ya? Pero komo ku meneer no t'ei na Kòrsou, meneer por manda un representante. Un representante? Sí. Bon, ok. Ke responsabilidad mi bo manda Olensi? Un representante pues invitacion tambe. Mi ta bai bel un señora Irena Gabriel cu ta polis. No por keda na polis? E ta traha den central di polis. Ok. Irene Gabriel. Ok. Nos ta nota Mi ta su. wak e por. Si e mes tambe ta na Kòrsou. Si. Ok, no ta nada. Nos ta manda tur informashon pa meneer, anto meneer ta keda den kontakto ku nos. Un di nos koleganan yama Sonalin George, e otro yama Ulmar Concepcion. Anto nan ta sigui pa informá meneer, anto e meneer ta duna nan e informashon e ora ei. Ken lo ta ei presente, anto ku ken nos tin ku tuma kontakto pa nos sigui por, komo bisa, regla pa bosnan ta ei presente dia 23 awor. Ok. No? Na prome lugar masha masha danki. Na Ta un orde. honor pa mi. Na Un orde. honor pa mi famia tambe. Si. Hopi hopi danki. Tremendo. No? Kuminda tur hende pa Si. nos. Pasa un dushi fiesta di selebrashon di kumpleaños huntu ku famia. Laga nan brasa manera duru duru pa nos awor aki. Anto yama nan tambe danki pa a permití meneer pa hasi e aktonan aki pasobra Kòrsou mester di hendenan lusnan manera meneer Curial pa asina ei por sigui edifiká nos nashon. Danki. No, loke ku ta pasa ta, otro miña mi ta siente esun number dos so ta huntu ku mi, pasobra nos ta na Paris, pero mi ta dia dieseis ta dia di tata, anto nos ta na Zeeland, nos henter famia. Awel, laga esun kuminsá ke brasa, anto e sobranan ta bin despues. Ta bin despues, korekto. Bon. Bon, Tur kos hopi bon. danki. Pasa un bon anochi. Sí. Kumindamentu pa nos. Danki, danki. Ok. Feliz. Di bishita serka señora Mafalda pa nos dun'é e grato notisia ku e ta es un di esnan ku ta bai risibí e Krus di Merito, e kondekorashon di mas altu di nos pais. Pero pa un antesala pa riba dia 30 di yüni awor kaminda nos ta bai dun'é su honor, Ata aki e bos angelikal di nos Mafalda Miguel. Virgen di Ararat, no bandona nos, nos bieunan a biba semper felis, yuda nos Kòrsou Pa nos futuro por keda sigurá. Virgen di Ararat, Kòrsou ta na peliger. Virgen di Ararat, no tin ningun union. Nos ta zundra otro, nos ta ofendé, nos ta odia otro. Virgen di Ararat, salba Kòrsou. Masha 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 danki pasobra esaki ta un orashon tambe pa nos patria. Sigur sigur. Masha danki Mafalda, Dios bendiciona señora Mafalda, cuida señora Mafalda pa hopi aña mas di bida pa acompaña nos y sigui haci nos orey nos alma contento. Amen.